Kristian manderang gue cha·na man·ama aro gue cha·ara pap ong·ama ong·ja? Bang·a manderangko nikna man·ade, saoba an·tangtangni ripeng re·mangmiting somoio aro saoba andake bang·a manderangkon, ripengskarangko gue on·anichi mande ra·arangko an·ching nikna gita man·a. Aro andake pamong aro ma·mongrangkoba uamangkoba andake cha·anirangko nikna gita man·a. Uamangba andaken cha·ade, Baibelo-an cha·na on·a, indake manderang cha·a. Uni gimin, da·o Baibelo gue cha·ani gimin beng·ama beng·ja aro gue cha·ara pap ong·ama ong·ja? An·ching da·alo iani gimin niangna. Chengon Lucifer sa·gre Isol baksa dongengmiting somoio pangnan Isolko ring·miteldelgipa ong·achimna aro sa·grerang baksa, sa·grerangko dilgipa ong·achimna aro Isolara Lucifer sa·greni dake ring·anirangko aro olakkidilanirangko nike Isolara namen kusi ong·beachimna aro namen namnikachimna. Indiba Isolara Lucifer sa·grekora a·ona maina galataha. Lucifer sa·grera indake aganachimna, anga salgiona doanggen. Isolni askirangni kosakona angni singhasonko anga chuatgen, aro anga salgioni chel·batgipa bakrango tom·grikani a·brini kosako asonggen. Aramrangni chugipa biaprangni kosako anga doanggen. Chubatgipa gita anga an·tangko dakgen, ine aganachimna. Indine Luciferni gangboe aganani giminsa Isolara galatahana. Banona galataha? Da·o an·ching Parape·a odhai 12 pod 9-o an·ching niode nikna man·gen. Dal·gipa drakonko chong·motan gitchakgipa chipu, Diabol aro Satan minggipa, a·gisa gimikko bang·atgipako galataha, a·aona galataha aro uni sa·grerangkoba un baksa galataha, ine agana. Maidakgipa a·aona galataha? Da·o an·ching iako A·bachenga odhai 1 pod 1-ko niode nikna man·gen. Iano sea donga, chengon Isol salgi aro a·ako dakahana, aro porongrong aro bangbang ong·engachim, ine aganenga. A·gilsakara porongrong ong·engachimna aro bangbang ong·engachimna. Uandakgipa biaponasa Isolara Luciferkora galatahana. Iano mamingba indake cha·ani ringanirangko man·kujachim aro mamingba dongkujachim. Indake porongrong dakgipa biaposa Luciferkora galatahana. Un ja·manosa Isolara salsa, salgni, salgittam, salbri dake mingna Isolara aro a·gilsakkora nitoe ong·ataiahana. Un ja·mano Lucifer sa·gre aro Isolko on·taiahana. Na·a indita nambee a·gilsakkora daktaiaha, indiba nang·ko sawa mitelgen aro sawa ring·gen ine. Un ja·mano Isolara a·ani a·dimingko mande dakaha aro ua baljanggiko uni gingkolo spoatahana. Unon ua mande janggi gnanggipa ong·aha, ine agana. Unon Isol aganahana, uan angko mitelgen aro angna ring·mitelgen, ine aganahana. Uni giminsa, jen somoio dake Daudni chasong ong·miting somoio, Daudara pangnan Isolko mitelgipa aro pangnan Isolko ring·gipa ong·engachimna. Uni giminsa Isolara Daudkora angni depante ine inahana. Uni giminsa Ephesusrangna odhai 5 pod 19-ni 20-ona niode nikna man·gen. Uno an·chingnaba aganenga. Iano indine an·chingkoba ge·eta. Gitrangko ring·e aro mitele ring·anirangko ring·e aro gisikni gitrangko ring·e saksa sakgipin baksa agangrikbo. An·tangtangni ka·tongo Gitelna ring·bo aro dokbo, ine aganenga. An·chingba pangnan dake Isolko ring·mitelgipa aro Isolko olakkigipa ong·na nangana. Indide an·ching dake guerangko cha·e donga ong·ode aro dake pekgiparangniko an·ching ringe aro cha·e donga ong·ode an·chingara Isolna ring·gipa ong·na man·genma? Man·jawa. An·ching gusuani ong·gen aro an·ching srerang namjawa aro ku·sikrang namjawa aro bang·a manderangni dake aganarangko knana man·a. Angade indake ringe cha·aian ba indake cha·e ringean angni gitokrangde namjaha, angni ku·rangrangde namjaha, anga ring·na kracha·a, ine mina agana. Indide an·ching iarangko ringe cha·emingna jodi an·ching Isolna ring·na kracha·a ong·ode, Isol indita nambee an·chingna ku·rangrangko on·aha aro jakrangko mikronrangko pilakkon an·chingna chu·ongna gita on·aha, an·chingko Isolko mitelna gita. Indide iarangko on·eba Isolnara mai lap ong·enga? An·ching Isolko mitelja ong·ode aro Isolna ring·ja ong·ode an·chingna pap ong·a. An·ching gue cha·ani gimin pap ong·a indine see dongja, indiba Isolna jodi an·ching ring·na man·ja ong·ode pap ong·gen, uasa an·chingnara pap ong·a. Aro an·ching Isolko ring·mitelja ong·a ong·ode, aro Isolkon mitelja ong·a ong·ode, an·chingba haida noroko bak man·e pa·naba donga. Indiba norokara mai dakgipa biap ong·a? Mak odhai 9, pod 48oni 50ona niode an·ching nikna man·gen. Iano indine sea donga, jeo uamangni jo·ongsija aro wa·alko kimitja ine agana. Jo·ongsigijagipa ong·ana aro wa·al kimitgijagipa ong·ana. Nang·ni gue cha·gipa ku·sikrang gita jo·ongrang ong·katgen, aro nang·ni gue cha·gipa ku·sikrangko jo·ongrang cha·skagen, aro nang·ni indake chu ringgipa, biri ringgipa, indakgipa ku·sikrang aro gintingrangko jo·ongrang cha·skagenokna. Indiba na·a maming dakna man·jawana, maina ia jo·ongrang sigijagipa ong·ana. Aro 49o aganenga, maina sakantiko wa·alchi kari pugen ine aganenga. Jekai da·o an·ching indake bijak song·miting somoio, bijako an·ching kariko puenga. Uandakean an·chingnaba wa·alni kariko puskagenna. Aro ia wa·alara kimitgijakoba ong·ana. Nang·ni jakko kamanggen, indiba na·a maming dakna man·jawa. Nang·ni be·enko kamanggen, indiba na·a kimitna man·jawa. Indakgipa wa·al ong·ana. Aro pod 50 agana, karienama, indiba karieni sua griahaode maichi uko pugen ine aganenga. An·tangtango kariko man·bo ine aganenga. Uni giminsa, Epesusrangna odhai 5 pod 16oba aganenga. Cholko an·tangna brebo maina salrang namja ine aganenga. Da·o an·chingna chol nammitingoan an·ching jodi breja ong·a ong·ode, an·ching basako bregen? Da·o an·chingna sal namenga. Ia saloan jodi an·ching cholko bre ra·ja ong·ode, ja·mano haida indakgipa jo·ongsigijagipa aro wa·al kimitgijagipaona an·chingba bak man·e pa·naba donga. Uni gimin an·ching guerangko cha·e dongjana aro indake dingtang dingtang pekanirangko an·ching cha·e ringe dongjana. An·ching pangnan Isolko mitelgipa ong·na nanga aro Isolko ring·mitelgipa ong·na nanga. An·ching guerangko cha·e donga ong·ode aro pekanirangko an·ching ringe cha·e donga ong·ode, an·ching Isolko ring·mitelna maming dakeba man·jawa. Na·simang ia angni video-ko namnika ong·ode, like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·bo. Maina indake angni namgipa video-rang na·simangona skanggipa ong·e sokanggen. Mitela sakantikon ia angni nambegipa video-ko na·simangni chakchike nisoanina Isol na·simangna bang·bee patichina.